Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad, sayyidis sadat, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil mi'ad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, wa tub 'alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang dina biasa lah, pertama kali ngangghuy bahasa Indonesia. Lagi campur aduk. Yang sama-sama kami muliakan dan kami ta'zimi, para masyayikh, para tokoh, wabil khusus ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ, salèrana sè molja Kyai Haji Fakhri Suyuti, hafidhahullah wa matta'anallah bituli hayatih. Moga-moga Allah selalu menjaga beliau. Moga-moga Allah selalu melindungi beliau. Moga-moga Allah selalu memberi kekuatan zahir batin kepada beliau. Amin ya rabbal alamin. Bân para sadhâjâ kakabbhi. Jhâ' kobâtèr, Pak. Anapa mon Kè Fahri èdu'aaghi lanjhâng, bân èdu'aaghi lanjhâng? Karna saporana. Orèng alim nèka, Pak, kèyaè nèka, Pak. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Sayyidina Umar, èbhânḍhing saporana kèyaè matè sèttong, ango'an sakottha matè. Ango'an sakottha, Pak. Anapa? Karna orèng alim nèka èkabhuto. Èkabhuto, èdu'aaghi. Jangankan kaulâ bân sampèyan sè adu'aaghi. Sampè' hattal hitan fil bahr. Sampè' jhuko' neng è tasè' adu'aaghi kèyaè-kèyaè. Ma'lè lanjhâng omor. Anapa? Karna mon tadâ' beliau, Pak. Mon tadâ' beliau-beliau, mon tadâ' para-para ulama, para pendidik, para pengasuh sè ngajhâr kaulâ bân sampèyan, budhu, Pak. Budhu. Karna ulama nèka misbahud dunya, lampuna dhunnya, Pak. Petteng, Pak. Petteng. Moga-moga Kè Fakhri, Kè Jurjis, Kè Nailur, bân kèyaè-kèyaè sè laèn, termasuk kaulâ bân sampèyan kakabbhi lanjhâng omor fi taatillah wa fi taati rasulih. Amin ya rabbal alamin. Mon lanjhâng omor taat ka Ghustè Allah saè, Pak. Sossana lanjhâng omor ta' taat ka Ghustè Allah ghânèka sè palèng ta' nyaman. Makanya dhâbuna Rasulullah, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sebaik-baiknya manossa orèng sè lanjhâng omorra, bhâghus lanjhâng amal, lanjhâng omorra bân bhâghus amalla. Adâ' ghunana lanjhâng omor, Pak. Makana duwâ ta' bhâghus, mèndhâ lanjhâng omor enten. Sè teppa' mèndhârâ barokah omor. Lanjhâng omor ta' barokah adâ' ghunana, Pak. Napa'a bhâi. Napa'a bhâi kodhu sè èdu'aaghi nèka kodhu barokah. Dhunnya bânnya' dhunnyana ta' barokah adâ' ghunana. Èlmo, sakalipun èlmo bânnya' tapè ta' barokah adâ' ghunana. Mon èlmo bânnya' adâ' ghunana, napa polè dhunnya? Bayangkan, Pak. Èlmo, Pak. Bânnya' èlmo, tapè tadâ' barokah, adâ' ghunana, Pak. Napa polè dhunnya? Begitu juga omor, naudzubillah. Omor, lanjhâng omor bân. Tapè tamba abit, tamba bânnya' dhusa. Ghânèka lakar èolor bi' Ghustè Allah. Ghânèka bukan orang yang sè èkalèburi saèstona bi' Ghustè Allah. Lakar èpabânnya' dhusana, èpalanjhâng omorra, ma'lè kobâsa Ghustè Allah paghi' malessa. Makana orang-orang soleh dâ' pendek omor dhâng-kadhâng. Karena sayang, dhâng-kadhâng. Karena sayang. Makana jarang. Makana ommaddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' pendek omor. "Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in," dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panènna tang ommat rèya, omorra tang ommat rèya antara 60, 70, Pak. Jarang bâdâ orèng 80. Bâdâ jarang. Malarat. 60, 50, 60, 50, 60. Ah, 70 pon. Makana soro ngastètè. Allah adhâbu, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah." "Alam ya'ni lilladzina amanu." He, bukanlah sudah waktunya an takhsha'a qulubuhum, untuk selalu khusyuk ka Ghustè Allah, untuk selalu enga' ka Ghustè Allah. Ulama adhâbu, "Kapan itu?" Kata, "Umur berapa?" Omor 40 pon, Pak. Omor 40 nèka kaprana omor-omor pon sangat napa, dewasa ongghu. Mon la 40, adâ' orèng akatèngka, Pak. Dhâddhi, mon bâdâ orèng 40 akatèngka ghânèka, naudzubillah, ampon keterlaluan. Mon akatèngka, ah, sabellunna 40. Mon akatèngka, ah, mon akatèngka sabellunna 30. Mon ta' tao, jhâ' bâ'na bhâkal ta' kèra matè. Nèka pessenna Allah ka kaulâ bân sampèyan, ngastètè. He, orèng sè 40, ngastètè. Satèya la sa'addhâ bâ'na abâli ka Ghustè Allah. La panèna para', la para' nganyèya. Moghâ-moghâ ketika kaulâ bân sampèyan nganyè, èanyè bi' Ghustè Allah dalam keadaan ollè bhâghus. Padâ bi' bhâko, Pak. Mosèm bhâko. Kan senneng sampèyan, Pak. Mon bhâkona èkala' dalam keadaan bhâghus, ollèna bhâghus. Padi begitu juga. Napa bhâi tumbuh-tumbuhan, bhârâng-bhârâng sè empèyan tanem, pas ollèna bhâghus, nèka sennengnga luar biasa. Napa polè sè ètanem bellâ' amal soleh. Kaulâ bân sampèyan ka pa'-arpa'na nanem, Pak, bânnè nanem bhâko saporana. Bâdâ sè lebbi bhâghus dâri bhâko, bâdâ sè lebbi penting dâri bhâko. Nanem napa sampèyan samangkèn? Kaulâ bân sampèyan ta' ghellem ambu mananem, Pak. Nanem napa? Nanem bhâjâng. Nanem powasa. Nanem zakat. Nanem kaulâ bân sampèyan samangkèn, Pak. Maka selalu nyo'on, moghâ-moghâ tanemman-tanemman dhâggi' ketika èpènta bi' Ghustè Allah dalam keadaan bhâghus. Sampèyan bi' sossana mon, "Ya Allah, bhâko èojhânè. Bhâko panganèka." Dhâng-adhâng ghârghedhân luar biasa. Anapa sampèyan mon bâdâ bhâjâng ta' ghârghedhân? Lambat abhâjâng ta' ghârghedhân. Apowasa ta' pernah ta' ghârghedhân. Sennèn, Kemmis lèbât ta' ghârghedhân. Nèka yang perlu disesali, Pak. Mon pas nyessel, ghârghedhân ketika bhâko ta' bhâghus, ghârghedhân ketika jhâghung ta' bhâghus, ghârghedhân ketika bherrâs ta' bhâghus, maka lebbi ghârghedhân ketika kaulâ bân sampèyan bhâjângnga korang bhâghus, powasana korang bhâghus, zakaddhâ korang bhâghus, bân amal-amal ibadah sè laèn korang bhâghus. Nèka kasempadhân, Pak. Kaulâ bân sampèyan samangkèn pa'-reppa'na nanem. Nah, nanem. Mosèmma bilâ? Adâ' mosèmma, bân arè mosèm. Mon bhâko marè nèka pon marè. Sampèyan mendapatkan hasilnya. Bisa mellè mobil, mellè mesin nèka. Mon sampèyan mellè mobil paghi' neng è sowarghâ, pateppa' bhâjângnga. Mon sampèyan laghi' terro mellè pesawat neng è sowarghâ, pateppa' zakaddhâ. Pateppa' powasana. Pateppa' amal-amal solehnya. Bâri' bâdâ è Sumenep bâdâ orèng matè, Pak. Wayah luar biasa. Wayah. Binèna emmassa saporana sanèkan. Sè kanan, sè binè', sè sanèkan. Sampè' ghân napa, ghân napa nèka? Èngghi. Bâkto matè, noro'. Tapè subhanallah, ta' bisa nangalè lakèna. Karna lakèna divonis matè corona. Dhunnyana ta' noro', binèna ta' noro', sampè' binè ta' sempat bisa ngabâs, Pak. Bân èbhâjângaghi, ya Allah, èbhâjâng è mobil ca'èpon, kan. Ternyata kalagghuwânna negatif. Negatif. Kaulâ ta' acarèta negatif, ta' negatif, lebbi bânnya' negatif bân ta' negatif. Pèra' acarèta'a, bârâmma jhâ' dhunnya ta' noro'. Sèra sè noro', tello'an. Kullu bani Adam. Kullu ibni Adam, kullu, napa nyamana? Ya, hadis. Inqata'a amaluh. Kullu ibni Adam, inqata'a amaluh illa min tsalas. Setiap bani Adam pegghâ' amalla kecuali tello'an, Pak. Ponapa? Di antaranya bâdâ waladun shalihin yad'u lah. Bâdâ waladun shalihin, ana' sholeh sè adu'aaghi. Dhâri tatello', nèka sè palèng penting, kabbhi penting, nèka sè palèng penting, waladun shalihin yad'u lah. Semua amalla bani Adam pegghâ', artèna ta' bhâkal noro' mon la matè. Kecuali napa? Bâdâ tatello'. Di antara dhâri tatello', wa waladun shalihin yad'u lah. Ana' sholeh, lakè' binè' sè adu'aaghi ketika matè. Al-Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala adhâbu, dan dari sinilah diambil pentingnya orèng abinè. Tamba bânnya', tamba bhâghus. Ana'na sè tamba bânnya' bân binèna, Pak. Ana'na tamba bânnya', tamba bhâghus. Makanya Imam Ghazali adhâbu, ulama khilaf, ka'amma bhâghus, abinè bân ta' abinè, alakè bân ta' alakè. Semuanya andi' dalil. Kèng ulama jumhur adhâbu, abinè lebbi bhâghus. Anapa polana? Karna orèng abinè nèka ngarep pa'-empa'. Sè partama, ngarep ridhallah, mahabbatullah, terro èkalèburâna Allah. Karna Allah nyoro, marènta'aghi ka kaulâ bân sampèyan, "Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum." Abinèya bâ'na. Soro mabinè bâ'na. Sampè'-sampè' Rasulullah adhâbu, "Man nakaha au ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatullah." Sapa-sapa sè abinè, atau sapa-sapa sè alakè, bahkan sapa-sapa sè malakè'è, otabâna mabinè'i eppa' otabâna orèng laèn, maka orèng ghellâ' dhâbuna Rasulullah, "Faqad istahaqqa wilayatullah," maka orèng ghellâ' mendapatkan, pantes untuk mendapatkan predikat bellina Allah. Allah. Makana rogi ongghu mon bâdâ orèng ta' abinè. Abinè. Mabinè'i. Saporana, Pak. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, seorang soleh, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È bâkto rajina sèdhâ, beliau ampon omor 90 taon, Pak. Pagghun maksa terro abinèya. Pottra-pottra ngoca', "Bâdâ apa, Bah? Anu, Bah, anu, Bah." Napa dhâbuna? Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Engko' kan ngèdhing Habibi Muhammad, engko' mèreng dâri Habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam," katanya, "Syirarukum uzzabukum." Jhubâ'-jhubâ'na bâ'na orèng sè bujangan. Bân engko' ta' terro matèya sèdhâ apangghi bi' Ghustè Allah dalam keadaan bujangan. Kan bâdâ nyanyian, Pak, "Palèng enak jadi bujangan. Ka bârâ' ka tèmor ama'siyat." Akhèrra nyanyian nèka èjâwâb bi' Ustadz Kiai Haji Oma Irama. Palèng ta' nyaman dhâddhi bujangan. Palèng ta' nyaman dhâddhi bujangan, naudzubillah. Nabi sèdhâ, Bu. Ta' bhâghus. Syirarukum uzzabukum. Terros, kadhi ponapa, Pak? Ibnu Mas'ud, dhâddhi abinè polè. Ta' èangghuy. Sè pentèng abâ' matè dalam keadaan napa nyamana? Ta' bujang, ca'èpon. Subhanallah. Dhâddhi, bân èjhânjhi. Allah jhânjhi, Pak. Bân akan dijamin bi' Ghustè Allah. Dhâri terrona Allah, kaulâ bân pan abinè, alakè, berkeluarga, èjhânjhi jhâ' kobâtèr, "In yakunu fuqara, yughnihumullahu min fadlih." Mon bâ'na ta' andi', tako' sè abinè polana ta' andi' pèssè, tako' apa sè èpakanana. Jhâ' akan-akan kaulâ bân empèyan sè bhâkal makanè binè, Pak. Sè makanè binèna empèyan, ana' kaulâ bân empèyan, bânnè kaulâ bân empèyan, Pak, Allah. Bânnè pola empèyan alako saporana bânnè, Pak. Kabbhi ghânèka sabâb. Allah sè adhâbu, "In yakunu fuqara," pas ta' parcajâ ka Allah empèyan. Allah sè adhâbu, "In yakunu," sakèng èsoro, maskè ta' andi' bân abinè. Mon bâ'na ta' andi', kobâtèr, tako' sè makanana apa? "In yakunu fuqara," bilamana mereka dalam keadaan fakir, "yughnihumullah," engko' bhâkal makaya'a. Èpakaya'a, èpabânnya'a. Nèka napa nyona dukungan, napa Allah nyoro kaulâ bân ma'lè lebur abinè, ma'lè semangat abinè. Nèka sèttong, nomor dua. Tojjhuwân dhâri orèng abinè. Nomor dua, tojjhuwân dhâri orèng abinè nèka mahabbatu Rasulullah. Terro masennanga atèna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karna Rasulullah adhâbu ghellâ', "Man nakaha." Rasulullah adhâbu, "Tazawwaju fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Abinèya bâ'na, mabâi-bânya'a ana' bâ'na. Mabânya'a ana'. Mangkana ta' èbâghi nahan-nahan ana', Pak. Maaf-maaf, KB ta' ollè, Pak. Ta' èbâghi a-KB, Pak. Haram. Ngastètè, Pak. Ngastètè. Jhâ' sampè' saporana, Pak. Jhâ' sampè' a-KB, empèyan. Saporana, saporana. Empèyan makalowar sperma, makalowar mani neng è lowar rahim, bahasa Qur'anna, bahasa hadissa, bahasa Rasul ènyamaè azl. Makalowar mani neng è lowar rahim. Èbâto jhujhuwâ manina pas èpakalowar. Tojjhuwânna malè ta' andi' ana'. Dhâbuna Rasulullah, "Ahadul wa'dain." Al-azlu ahadul wa'dain. Napa wa'du? Wa'du nèka pembunuhan. "Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat." Orèng makalowar mani saporana, samangkèn bicanggih ngangghuy kondom saporana. Haram. Lambâ' èollèyaghi bi' syarè'at, karna li'illatin, bâdâ sabâb khusus. Mon pèn resmi abinèya, tapè ta' terro andi' ana', ta' osa abinè. Ghânèka nyamana in-mainan. Karna tojjhuwân orèng abinè terro andi'â ana'. Jhâ' sèttong, Rudi. Pabânnya' andi' ana'. Kabâlâ ka rajina, pasèyap kodhu. Maka sampè' dhâbuna Rasulullah, "Tazawwajul waludul wadud." Abinèya bâ'na bâbinè' sè merti. Nèka pessenna Rasulullah. Jhâ' ta' Napa tojjhuwân partama, ojhu'ân? Malè, ghânèka tor masennengnga. "Fa inni," karna sèngko', dhâbuna Rasulullah, "mubahin," pèrak, engko' mobângghâ bèso' ketika atemmo bi' Nabi Musa, ketika atemmo bi' Nabi Isa, ketika atemmo bi' Nabi Daud, Nabi sèra bhâi. Andi', bângghâ, bânnya' ana'. Bânnya' kaum, bânnya' ana' buwâ, bânnya' santrè. Nèka dhâbuna Rasulullah. Makana ketika Rasulullah nyoro kaulâ bân sampèyan, "Tazawwaju, takatsaru, fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Nèka tojjhuwânna tujuan utama dari pernikahan. Ah, samangkèn adhâlil orèng, Pak. Ampon, Pak. Dhâggi' andi' ana', pas sapa mon ta' bisa aladhini? Pas sapa sè bisa makanè? Nèka bisa mortad orèng aghânèka, Pak. Bisa mortad. Pas sapa sè ngajhârâ? Mon andi' ana' lalèma', mon andi' ana' sanèka'an, mon andi' Nèka tojjhuwân orèng abinè. Sè nomer tello', tojjhuwânna orèng abinè ghellâ'. Nèka, orèng abinè terro andi'â ana', ma'lè ana'na paghi' aduwâ'â. Ma'lè paghi' towa, bâbinè' helwa nèka sè manis. Sè manis, sè bersè. Helwa zakiyah. Helwa nèka artèna manis, Pak. Moghâ-moghâ manis. Manis robana, manis atèna. Zakiyah bersè. Bersè atèna, bersè mowana, bersè dhahir, bersè batin. Moghâ-moghâ ana' nèka sè lembi' nèka dhâddhiyâ ana' solehah, barrah, sè abhâktè ka orèng towana, sè lakè' bân ghânèka tojjhuwânna orèng. Mon la matè orèng towana paghi', ghânèka sè adu'aaghina paghi'. Akhèrra maskè sampèyan matè eppa'na, pagghun andi' ana' sè adu'aaghi. Ghânèka tojjhuwânna, Pak. Bhidhâ bi' orèng mon ta' andi' binè, ta' andi' ana', ta' andi' binè, Pak. Sèra sè adu'aaghina? Adâ'. Ah? Adâ', Pak. Tamba bânnya' ana', tamba bânnya' sè adu'aaghina. Kaulâ bân ghânèka tojjhuwân orèng abinè. Terro andi'â ana', mon la andi' ana', ma'lè paghi' adu'aaghi ketika eppa' embu'na ampon tadâ'. Nèka sè nomer tello' tojjhuwânna orèng abinè. Bân nomer empa' tojjhuwânna orèng abinè nèka ca'èpon andi' ana', tojjhuwânna kabbhi kodhu andi' ana', Pak. Sènga' ngastètè. Mon sampèyan abinè pas ta' terro andi' ana' sampèyan, naudzubillah. Ghânèka pèra' entara in-mainan, Pak. Entara in-mainan nyaman. Ngèrèng abinè, sèttong, bânnya' ana'na, otabâna duwâ'ân, sè pentèng ngarep bânnya' ana'. Terro masennengnga atèna Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer empa' tojjhuwânna orèng abinè, terro andi'â ana', bân ana'na andai kata matè, napa, matè sabellunna, ghi' ontong, Pak. Kaulâ andi' ana', empen andi' ana', omor 3 taon matè, omor 4 taon matè, 5 taon matè, pagghun ontong empiyan, Pak. Baik matè sabellunna empiyan otabâna matè marèna empiyan. Mon matè marèna empiyan, mon matè marèna empiyan, eppa' kaadâ' matè, adu'aaghi ghellâ'. Mon matè sabellunna kaulâ bân empiyan, ghânèka sè ngambâ'â paghi' kaulâ bân empiyan neng è sowarghâ. Pagghun nyaman. Karna paghi' auladul mu'minin, pottra-pottrèna orèng mukmin sè matè sabellunna bâlik, ketika bâdâ è sowarghâ, èpamaso'a ka sowarghâ bi' Ghustè Allah, "Ayo maso', ayo maso'." Ternyata mereka ta' kasokan maso'. "Engkèng ghâllu, ya Allah, engkèng ghâllu, ya malaèkat, abdhina ta' maso'a ngantosa abâ." Ngantosa ummi. Ella mangkat kaadâ', mangkat kaadâ'. Enten, enten. Iyâ la antos. Padahal abâ'na bâgiyân ka naraka. Bahkan abâ'na ghi' ètes. Ta' ètes langsung èpamaso' ka sowarghâ, Pak. Berkaddhâ ana' sè emba ka orèng towa, ana' sè matè sabellunna bâlik. Mangkana pabhunga, Pak. Pabhunga. Mon empèyan andi' ana', saporana sèdhâ, ghi' ta' bâlik, berarti empèyan termasuk sè èkasayangè. Makanya dalam hadis Rasulullah pernah adhâbu, "Idza ahabballahu 'abdan akhadha shafiyyu qalbih." Allah mon lebur ka sèttong kabulâ, èkala' bur-leburanna. Ghi' pa'-reppa'na lebur. Pa'-reppa'na lebur, pa'-reppa'na lucu, mungil, lucu. Pas ècabut Ghustè Allah, pas ridho. Nah, nèka syaratnya, Pak. Ridho. Karena berrâ', Pak. Mon orèng towa nèka, Pak, nangalè ana' bur-leburanna, pas èkala', pas ridho, ghânjhârânna luar biasa. Karena dia nangalè dhibi', nyaksè'è dhibi'. Ujian sè luar biasa. Padâ, Pak, bi' Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Sayyidatuna Fatimah nèka, Pak, ghâdhuwân tarètan pa'-empa' dâri bâbinè'. Asmana Siti Zainab, Ruqayyah, Ummu Kultsum, bi' sè terakhir Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Anapa mè' keistimewaan Allah berikan hanya kepada Fatimah radhiyallahu ta'ala anha? Di antaranya sebab, Pak, Fatimah palèng moljâna tarètan dâri sè pa'-empa' karena Sayyidatina Fatimah ngolatè langsung ketika meninggalnya Baginda Rasulullah. Berrâ', Pak, bâdâ bur-leburan, pas tadâ' è adâ'na empèyan. Empèyan ngolatè. Berrâ', Pak. Nah, ketika berrâ', maka ghânjhârân bhâkal tamba rajâ. Al-jaza' min jinsil amal. Bâlessan bârâmma ca'na kalakowan. Nah, tamba berrâ' empèyan alakonè ka Ghustè Allah, tamba rajâ empèyan alakonè ka Ghustè Allah, maka ghânjhârânna pagghi' bhâkal tamba berrâ', bhâkal tamba rajâ. Amin ya rabbal alamin. Ikhwani rahimakumullah. Alhamdulillah, arè samangkèn tarètan Rudi bi' Rajina lagi senneng ongghu, Pak. Anapa mè' senneng? Karena èberri' ghânèka tujuan pertama dari perkawinan. Nèka tojjhuwân orèng abinè ghellâ' kan tojjhuwân terro andi' ana'. Bân alhamdulillah, ana'na ampon kalowar. Ampon ana'na along-polong bi' eppa'na, bi' embu'na. Selalu bâdâ. Ngastètè. Sè kedua, jaga baik-baik. Bimbing baik-baik. Selain èberri' nyama sè bhâghus, karena aberri' nyama bhâghus nèka parènta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haqqul walad 'alal walid tsalatsun, dhâbuna Rasulullah. Haknya anak terhadap orèng tuanya bâdâ tello'an, Pak. Di antaranya, ayyuhassina ismah. Mabhâghus nyama, Pak. Jhâ' pa-ghâmpang aberri' nyama. Karena nama itu adalah sebuah doa. Aberri' nyama nyabis ka kiyaè, nyabis ka ulama, minta nyama, Pak, sè bhâghus. Karena nyama nèka abhânto, Pak. Membawa, ngibâ. Bhidhâ saporana. Orèng anyama Muhammad bi' Sugiyanto, ompamana. Saporana sampè' bâdâ Sugiyanto kan, jâ. Atau Sunarto. Ta' padâ, Pak. Pagghun lebbi bhâghus nyama Muhammad. Pas ngoca' sampèyan, "Jhâ' kaulâ bânnè orèng Arab." Ca'èpon sèra Muhammad nèka andi'na orèng Arab? Muhammad nèka andi'na orèng Islam. Nabbhina orèng, bânnè nabbhina orèng Arab. Bânnè nabbhina orèng Arab, Pak. Mangkana Nabbhi nyoro, Kanjeng Nabbhi Muhammad nyoro kaulâ bân empèyan, mon bâ'na andi' ana', nyamaè sèngko', nyamaè Muhammad, nyamaè sè bhâghus, nyamaè sè Arab, Pak. Abdurrahman, Abdullah. Sampè'-sampè' Rasulullah adhâbu, "Khairu asma'ikum ma ubbid." Sebaik-baik nyamana bâ'na rèya sè bâdâ kata-kata Abdun. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrazzaq. Otabâ nyama asma'i Muhammad. "Sammu bismi," dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anyama'a bâ'na, ana'na bâ'na ngangghuy tang nyama. Pasèra nyamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Muhammad. Adhu, ghi. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ابعثه المقام محمودا. رب اغفر لي، يا الله، رب اغفر لي، رب اغفر لي. وابعثه. صلى الله عليه وسلم. Dhâddhi, pessenna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kewajiban seorang orang tua mongghu ana'na bâdâ tello'an, di antaranya ghellâ' soro pabhâghus nyamana. Terros nama sè bhâghus pasèra? Mon lalakè' ghellâ' Muhammad, atau Abdullah, atau Abdurrahman. Karena bâdâ pessen dâri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sammu bismi wa la taknu bi kunyati." Anyama'a ana'-ana'na bâ'na bi' tang nyama. Pasèra? Muhammad. Sèra? Bânnya' asma-asmana Rasulullah. Muhammad, Ahmad, Mahmud, Yasin, Toha, Muzammil, Mubasyir, Basyiran, wa Nadhir. Bânnya', Pak. Pèlè empèyan. Napa sè palèng cocok ka empèyan, Pak? Atau bi Abdullah, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Basit, Abdul Basyir, Abdul Razzaq. Sèra. Pèlè. Otabâna empèyan mènta dhibi' ka ulama, ka kèyaè. Karena beliau ta' mungkin aberri' nyama bân-sarombân. Pastè aberri' bhârâng bhâghus. Nèka penting, Pak. La bânnè samangkèn dhâng-kadhâng, Pak. Kaulâ cè' enga'na. Lambâ' kaulâ entar ka Mekkah, Pak. Ketika kaulâ entar ka Mekkah, umroh, ghuru atanya, "Bâ'na ta' andi' ana' binè'?" "Bâdâ." "Pasèra nyamana?" "Fatimah." Pas atanya, "Mènta ènyamaè Ni'mah," ca'èpon. Napa Ni'mah, Pak? Ni'mah ummi kaulâ, Pak. Kaulâ ngoca' è Madhurâ, mon ghi' bâdâ embana, ta' ollè anyama. Kan èngghi, Pak? Èngghi, èngghi. Embana ghi' bâdâ. Embana ghi' bâdâ, andi' kompoy. Kan ta' ollè. Anapa mè' ta' ollè? Bisa matè embana, ca'èpon. Nemmo è dimma hadis ghânèka, no? Nemmo è dimma dalil? Ta' ollè cangkolan, ta' ollè. Kaulâ terpengaruh loppa bâto ghânèka. Pèra' kaulâ ngoca', "Enten, ummi ghi' bâdâ, mangkana ana' kaulâ ta' ènyamaè Ni'mah." È Jhâbâ nga' ghânèka, mon ghi' bâdâ bângatowana, ta' ollè ènyamaè, kecuali ampon sèdhâ. Aghellâ'. Apa? Sèngko' anyamaè ana' engko' padâ bi' ummi. Nenneng kaulâ ta' jâwâb. Apa? Dhâddhi aniyat kaulâ, Pak. Subhanallah, ta' abit sèdhâ, Ummi. Sèdhâ, ana'na bâ'na ra, binèna bâ'na anu, sadhâ ngandung. Tanya'aghi keluarga, ngandung ongghu, Pak. Ngandung ongghu. Iyâ, engko' addhek, dâ. Nyamaè Ni'ma. Subhanallah, bâbinè' ongghu kalowar, Pak. Bâbinè' ongghu. Jelas, Pak, ghi? Tapè kaulâ anyamaè ponan Ummi tadâ'. Karena kaulâ terpengaruh dengan ghibâna orèng Madhurâ. Lu'-ghulu', kanjâ. Ternyata buru enga' kaulâ, Pak. Al-Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala an, abana asmana Muhammad. Abana asmana Muhammad. Embana asmana Muhammad. Berarti abana, embana, ketika aberri' ana' nyama ka pottrana, ka abana Imam Ghazali, bâdâ tadâ' abana? Bâdâ kan berarti ghi', ya? Bâdâ tadâ', Pak? Bâdâ. Bâdâ. Dhâddhi kaulâ andi' ana', kaulâ Ali. Andi' ana' pastè ènyamaè Ali. Kan pastè bâdâ sè anyamaè. Sè anyamaè pastè bâdâ. Dhâddhi kaulâ aberri' ana', ènyamaè Ali. Ali nèka ana' kaulâ, andi' ana' polè ènyamaè Ali. Eppa'na pastè bâdâ. Bahkan embana kaulâ pastè, mungkin saja masih ada. Kan èngghi. Orèng andi' kompoy, nyamana Ali, abana Ali, embana Ali. Kan ghi' bânnya', biyasa pon anapa mè' Ali kakabbhi? Mè' kakorangan nyama. Anapa? Karna kabbhi rebbhu'ân terro barokah nyama Muhammad. Rebbhu'ân terro nyama barokah Ali. Rebbhu'ân terro nyamana nyama-nyama sè bhâghus. Kakè nèka, Pak. Makana Imam Ghazali asmana Imam Muhammad, abana bin Muhammad, abana bin Muhammad. Mè' ta' sè laèn, mè' ta' Ahmad, enten Muhammad. Anapa? Karna terro ollèya barokah Muhammad. Dari sini kaulâ bân empèyan onèng, Pak, jhâ' nama nèka pengaruh, bâdâ pengaruhnya. Makanya neng è kitab-kitab hadis bâdâ bab, bab kitab è hadis bâdâ babul asma. Saking pentingnya nyama. Islam nèka, Pak, urusan nyama perhatian. Ta' terro empèyan andi' nyama ana' bân-sarombân, Pak. Ko' malèng, kadhâng bâdâ orèng nyamaè malèng, brengkong. Ya Allah. Nyama nèka penting, Pak. Bahkan buru enga' kaulâ. È Pontianak bâdâ orèng anyama Celeng. Allah. Penting nyama nèka, Pak. Andi' kawâjibhân orèng towa untuk mabhâghus nyama. Sè nomer duwâ', kawâjibhân orèng towa ka ana'na ca'èpon. Soro napa? "Wa ayyu'allimahur rimayah." Soro ajhâri amaèn pana, Pak. Dhâggi' mon la towa sakonè', soro ajhâri amaèn anu, pana. Na-pana'an ghi' kènè' ngaran. Nèka kawâjibhân. Èkèr-pèkkèr bâdâ napa ghi? Mè' èajhâri, mè' ta' èajhâri amaèn tèmbhâk, mè' ta' èajhâri amaèn bal, mè' ta' èajhâri nèka. Nèka sala sèttong mukjizat dâri baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sèttong sa'at paghi' kaulâ bân empèyan akan kehilangan bâk-tembhâ'ân. Bom bhâkal tadâ', Pak. Pistol bhâkal tadâ'. Abâliyâ ka asal. Abâliyâ ka tombhâk, abâliyâ ka pana. Makana bânnya' ulama-ulama ajhâr amaèn pana. Bâdâ'â perrang, tadâ'â perrang, sonnat, Pak. Ma'lè mèlo sonnaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas sè nomer tello', soro ajhâri, "Wa ayyu'allimahul kitab." Nèka kawâjibhân, Pak. Alhamdulillah, samangkèn, "Ayyu'allimahul kitab," soro ajhâri kètab, artèna èlmo aghâma. Dâri sedini-dini mungkin, dâri ghi' kènè' pon èajhâri, Pak. Bahkan dhâng-kadhâng dâri ghi' ta' rembi' pon èajhâri, Pak. Dâri pon bâdâ bhâji', embu'na atau eppa'na lebur ngèdingngaghi tip, sè èssè Qur'an, èssè nèka, èssè ca'-bâca'an. Karna na'-kana' kènè' sè bâdâ è bhâji' nèka ngèding napa-napa sè bâdâ è lowar tabu'. Ngèding mereka. Bân nangkep. Nangkep, Pak. Mangkana ketika pas rembi' kalowar, pas biyasa èpangèding nèka, èpangèding nèka, bânnya' hafalan, Pak. Mangkana jhâ' takerjhât mon bâdâ orèng ngoca' hafal, 5 taon hafal Qur'an. 5 taon hafal Qur'an, ya Allah. 7 taon hafal Qur'an. Nèka bânnè carèta mè' bisa. Ternyata dâri kènè' buru bisa acaca. Molaè bisa acaca, pon bân arè èpangèdingè Qur'an. Èolang polè sajuz, èolang sajuz, èolang sajuz, èolang, sampè' hafal. Dhâddhi 7 taon hafal pon, Pak. Karena kekuatannya lebih kuat dari orèng bân kaulâ, Pak. Karena orèng bhâji' nèka adâ' maksiat. Dhâddhi kopèngnga kuat, tangkap. Anapa saporana orèng buta bânnya' hafal Qur'an neng è Mekkah? Anapa è Mekkah tèngghi sampèyan? Mon entar ka Mekkah, è Masjidil Haram, sè hafal Qur'an, buru maèn, buru maèn saporana, buta kakabbhi, tapè, wah, hafal Qur'an. Anapa mè' hafal Qur'an? Saporana, nèkana tadâ'. Ta' mèkkèrè ponapa. Pèra' sè mèkkèrè kopèng malolo, Pak. Mangkana orèng buta nèka lebih kuat hafalannya, lebih tangkep hafalannya dari orèng sè ta' buta. Fulan, fulan, bânnya' conto, Pak. Hafal Muhadzab, hafal nèka, hafal nèka, buta. Sè mella' ta' hafal, bânnè mella' berarti buta. Sapora, kaulâ bân sampèyan nèka nyamana buta, Pak. Masa kala ka sè buta? Kaprana sè buta ta' hafal, sè mella' hafal, nèka tabhâlik, sè buta sè hafal. Anapa polana sè mella' katonna mella' padahal hakèkaddhâ buta? Anapa? Karna nèka pon terganggu. Kopèng hafalan ghellâ' èkaduwâi, Pak. Èkaduwâi bi' kopèng, èkaduwâi bi' mata. Mata ngaddhep ka maksiat, kopèng ngèdingngaghi ka nèka. Dhâddhi pèkkèran ta' asambhung. Merduwâni, merduwâni, Pak. Tapè ketika tadâ' mata maksiat, pèra' bâdâ kopèng, maka bhâkal ceppet. Makana ngastètè bhâji'. Bhâji' nèka tangkep luar biasa. Jhâ' sampè' sala aberri' pangajhârân. Dhâri kènè' pabânnya' Al-Qur'an, pabânnya' bu-dhâbuwân, pabânnya' nyanyian Islami. Karna cè' penting, cè' pentingnya. Tapè ketika rajâ sampèyan, mata pon èberri' maksiat, èberri' nga' nèka, ampon, Pak. Sulit untuk bisa menghafal. Makana dhâbuna Imam Syafi'i, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi, wa a'lamani bi annal ilma nurun, wa nurullah la yuhda li 'asi." Imam Syafi'i sè cè' cerdassa luar biasa, Pak. Imam Syafi'i nèka pernah adhâbu, pernah mengadu kepada ghuruna. Sèra ghuruna? Imam Waqi' bin Jarrah. "Ya Imam, kaulâ nèka bânnya' èlmo dhâri ajunan. Bânnya' èlmo, bânnya' nèka, bânnya' èlmo. Ta' kowat kaulâ. Serrèng èlang hafalan." Napa dhâbuna? Mon sampèyan soro maca nèka, soro maos nèka, soro ngakan nèka, soro ngènom susu nèka. Adhu, bâdâ sè lebbi mujarrab dari itu semuanya. Ponapa dhâbuna Imam Waqi', ghuruna Imam Syafi'i? "Fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Maka aberri' mursyid, aberri' tarekat, aberri' jhâlân, aberri' petunjuk dâ' ka kaulâ untuk meninggalkan maksiat. Dhâddhi maksiat nèka, ya Allah, naudzubillah. Kahafalan marosak, kaibadah ka Ghustè Allah marosak. Kanè'mat marosak, Pak. Ngastètè, Pak. "Idza kunta fi ni'matin far'aha, fa innal ma'asi tuzilun ni'am." Ngastètè. Makana su'um. Napa su'um nèka, Pak? Su'um nèka macalaka ongghu maksiat nèka, Pak. Arosak. Kanè'mat tadi arosak. Makana dhâbuna Rasulullah, dhâbuna syair, mon bâdâna andi' nè'mat, jâgâ nè'mat ghellâ'. Kadhi ponapa jâgâna? Jhâ' maksiati. Ampèyan ollè nè'mat bhâko, saporana, Pak. Pas èkaghâbây amaksiat pèssèna ampèyan, naudzubillah. Ta' bâdâ bhâghussa sampèyan. Pèssè tadâ', dhunnya tadâ', nèka tadâ', bahkan naudzubillah, bhâkal kalowarga bhâkal tadâ' sampèyan, Pak. Karna obâng ghellâ' èkaghâbây, Allah aberri' nè'mat ka ampèyan, ternyata nè'mat ghellâ' dipakè untuk maksiat. Padâ, Pak, hafalan ketika maksiati, maka bhâkal ancor hafalan ghellâ'. Makana dhâbuna Imam Waqi' ka Imam Syafi'i, "Fa arsyadani ila tarkil ma'asi wa a'lamani," bân ngajhâr dâ' ka kaulâ. Pasèra ghuru ghellâ'? Napa aberri' tao ka kaulâ? "Bi annal ilma nurun," jhâ' èlmo rèya cahaya Allah. "Wa nurullah la yuhda li asi." Dhinèng nurnya Allah tidak akan diberikan kepada orang sè lebur amaksiat. Ngastètè, Pak, ngèrèng sè laèn majhâu dâri maksiat-maksiat. Sè la kaulâ bân empèyan, ibadah kaulâ nèka pas-pasan saporana, Pak. Adâ' yang akan diandalkan ka Ghustè Allah. Todus, ketika kaulâ bân empèyan nèka, andai kata kaulâ bân empèyan, kaulâ, Pak, kaulâ bân empèyan samangkèn ècabut bi' Ghustè Allah, kan bisa ra-kèra kaulâ bân empèyan, sorghâ napa naraka? Ra-kèra, Pak. Mon samangkèn pas ècabut bi' Ghustè Allah, sorghâ napa naraka? Sorghâ. Bhâjângnga bârâmma, powasana bârâmma, zakatta bârâmma, ibadana bârâmma. Bisa arèka-rèka, Pak. Bisa arèka-rèka. Saporana, mon kaulâ naraka, naraka. Mon nyabâs matematika, tong-bitongan, Pak. Karna adâ' sè bisa èandal'aghi. Karna ta' andi' amal sè luar biasa, Pak. Mon sèttong Habib, asmana Habib Abdullah bin Husain bin Thohir, sè ghâdhuwân napa? Sè ghâdhuwân Sulam Taufik. Kompoyya bâjâna pernah rabu ka Al-Bustan. Embana nèka waliyullah, Pak. Sakèng bellina ka Ghustè Allah, ta' pernah alako bhârâng makro. Bhârâng makro ta' pernah èlakonè. Bhârâng makro ta' pernah èlakonè. Sakèng tako'na ka Ghustè Allah. Onèng ibadahnya, Pak. Ibadahna bân arè seorang waliyullah nèka, bân arè maos salawat ka Ghustè Allah 50.000 kalè, Pak. Maos Allah, Allah 50.000 kalè. Maos la ilaha illallah 50.000 kalè. Nèka bân arè. Bânnè tèyap bâdâ kompolan, bânnè tèyap minggu, enten bân arè. Abhâjâng duha bâllung raka'at, bâllung juz. Abhâjâng malem 10 raka'at, 10 juz. Napa dhâbuna, Pak? Dhâbuna beliau neng è kètabbhâ, "Ma lana amal." Kaulâ ta' andi' ponapa sè ajuwâghi bi' Ghustè Allah. Ghi' tako'. Ghi' tako', Pak. Napa polè kaulâ bân empèyan? Abhâjâng duha, lala arè. Ghellâ' abhâjâng, sadu malem ta' abhâjâng, bâri' ta' abhâjâng. Pas ngato sorghâ. Sorghâ, anu bâko sorghâ nyamana ghânèka. Estèti, Pak. Jhâ' ghulâ bân sampèyan bhâkal matè, bhâkal matèya. Marè matè bâdâ hisab, bâdâ adzab, bâdâ iqab, bâdâ nèka dan ada itu. Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan ketika matè, atau ketika diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah, matè ngèbâ la ilaha illallah, apolong bi' para ulama, apolong bi' Kè Fakhri, èajhâk bi' Kè Fakhri. Mangkana palebur ka Kè Fakhri, Pak. Kè Fakhri, Kè Jurjis, Kè sè. Adâ', Pak. Ghulâ bân sampèyan nèka abhândhâ, mon amal, kè bhândhâ ta' kowat, Pak. Bhândhâ napa? Bhândhâ cinta. Pacinta ongghu-ongghu sampèyan ka ulama. Pacinta ongghu-ongghu ka ulama, ulama sè soleh, ulama sè ongghu-ongghu, sè ngèbâ ghulâ bân sampèyan ka sowarghâ. Karena ulama nèka, Pak, keistimewaannya, Pak, subhanallah. Keistimewaannya ulama bi' orèng ahli ibadah. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adnakum." Kamoljâ'ânna sèngko', kamoljâ'ânna orèng alim èbhândhing orèng sè ahli ibadah, padâ bi' kamoljâ'ânna sèngko' mongghu èbhândhing orèng sè palèng mandhâp dâri bâ'na. Anapa mè' orèng alim lebbi moljâ, Pa'? Orèng alim ta' mèkkèrè abâ'na dhibi', mèkkèrè ommat. Ngajhâr, binèna èdina'aghi dhâng-kadhâng. Nèka rajina èdina'aghi, ana'na èdina'aghi, mèkkèrè ngajhâr, mèkkèrè sakè' mangkat ka enjâ' ngajhâr. Ghânèka. Bahkan dâri embâna para ulama nèka paghi' ketika soro maso' ka sowarghâ, bhidhâ bi' orèng ahli ibadah, ketika soro maso' ka sowarghâ bi' Ghustè Allah, langsung kabhuru sè maso'a, Pa'. Orèng ahli powasa, ahli zakat, ahli nèka, ketika nèka maso' ka sowarghâ, kabhuru sè entara maso'a kaadâ'. Tapè mon kèyaè enten, Pa', antos ghâllu, bâdâ enten fulan. Bâdâ enten santrè ghulâ. Mungkin ghulâ ngantosa santrè ghulâ. Ya Allah. Nèka embâna ulama, nèka embâna kèyaè, ka ghulâ bân ka empèyan. Napa polè kèyaèna empèyan? Pasti akan selalu ngèrèng. Embâna kèyaè ghânèka hormati, embâna kèyaè ghânèka jâgâ dengan cara menjaga ulama. Kaembâi empèyan, Pa', kèyaè-kèyaè, kaembâi para ulama, ma'lè empèyan paghi' èkaembâi. Èkaènga'è, mon pèn enga' ka kèyaè samangkèn, maka para ulama, para kèyaè bhâkal enga' ka empèyan. Moghâ-moghâ para ulama, para kèyaè selalu enga' ka kaulâ bân ka empèyan, bân moghâ-moghâ kaulâ bân empèyan paghi' èpapolonga bi' Ghustè Allah, bi' orèng-orèng sè soleh, bi' para ulama. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.